Oras marihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pasod dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata cumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu reminiscere 5 Maret 2020 imanatar surat di Rom bidu 4 ayat sadaro di ayat 5 dohot ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu. Dohot topik minggu dipitori ala ni haporsiaun dibenarkan karena iman. Ujaha madihita ta pai hutihu ma di bagasan rohat tabe songono ma di dok hata ni Tuhata. Beha ma di rohata. Aha majupang si Abraham amatai taringot tu daging. Ai ia pitor si Abraham sian na niulana adong ma si pangasahononna. Alai datung maradu podde bata. Ai daud do didok surati na porsea do si Abraham di debata gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Utang na sutarjua do upasi jaloon ni na mulaulaon datung asini roha. Alai haporsiao do rajumon gabe hati goran anggo di jolma naso mangaraduti ulaon. Asal porsea ibana disipitori na jahat. Ayat 10 tolu ay dada marhiti sian patikiro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna. Namadok ibana tumian portibion. Marhiti sian hati goran na sian haporsiaunido. Ay out akasiraduti patihiga bepanean tang marguna haporsiauni. Jadi pesama baga-bagai. Ay dihorhon patikido rimas. Alayang guswada patik lauswadong do pangalausion. Dibaheni sian haporsiaunido baga-bagai asasian asini roha do. Ay naing hot baga-bagai disadok peparanay. Dada holat didongan sapatik ni si Abraham doho do didongan na sa haporsiaun. Ay amanihita saluhut na do ibana. Hobar tu natar surati. Upabaki doho gabe amani torok bangso. Di adupan ni debatamay na hinaporsiaan na si Pangulu akanamate jala si Jo na swadokyan gabe adong. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon mananggalhon hasomalan manang tradisi dohot aka kepercayaan nang liling mangulu di tonga-tonga ni masyarakat lau majalo ajaran na baru tutu dang ulaw na muray. Apalagi ma naung turun temurun rupa ni hasomalani tradisi nunga mendarah daging nunga dipardagikon tutu mauldo mananggal honi asa tarjalo ajaran na barui. Apalagi menghapus sama sekali ate. Tak pola daw hita majurupa ni halak Batak naung gabe Kristen. Dajuk do tacampur aduk hak Kristen ni tuaka parada tu ni. Yesui mencampur aduk hak Kristenon tu cara-cara parsobaon ni aka oputan na julu adorakso Kristen do penasida. Jala mangulu do pesa hatu sadarion. Sipata olo do lobi dominan parada tu ni. Manangaka tradisi-tradisi nalilingi sian hak Kristenoni. Tumakas dope habatahoni di ibana sian hak Kristenonna. Atik pe naung liling tong ibana gabe sihuto Tuhani. Ra dak pajuluhui ba madok. Contoh doon, say adong dope na lahu memilih tu inganan na dianggap sakral di luati. Atik pe naung Kristen ibana. Adong dope na upersia atu datu daripada tutuhani molo adong na masa hasusaad di ibana. Contohna aguam may bahana rupani. Tu dia do lau parjulu.
tuda tudokan dung mentok pesir datui duk suadong be alus dapok nasyani ipiasa ro ibahna mengalu-alu tutuhani marhiti akka pangulani huria romuse ma pangulani huria manukun atu dia di suku kamu ninna rupani roma ibana mangalusi kalau hami tuda tu amangin na bohadi dok datui gabe didok matuau tupadita mahamulau gabe ninna do idu asa gabe ruau tuson ninna marupani tanpa merasa berdosa duibana madohi ima jurupani akamang dohot tamu akaina nami hape nga Kristen ibana aterraji musedo marminggu hasomalan na asing misalna madok tangiang say tamiang do pedidok molo ruas na madohi buima ni maklu marupani o situa muse serta biate itu akadonga situa na burju takuboto na pajulu hua madok songoni alai hubigi sadiri kadonga pangula adong dope na madok songoni hape molo didok martamiang dus didoho na mamili mungkin nga say iloho di rohana hatatamiang dan hatatangiang padohan o mula jadi nabulun songon na dia debata hiate alai di dia rokapi ya deho merupa ni macai tabu nama tua musedo dah nama ngedehonon ngama tua jalanunga marpahopu alai saitong mengaluli rokap dan naung sego adong nama bahesi ratu batang ni namoding didok persirangan sinukur rupani bahasa baik kamui persirangan ninna so binoto hubungan ni sira tu persirangan ai hata sira sonaroi sian hata sira ngate alai nak pesongoni diulah hudui sahatu sadarion hamu kamang dohot tamuinang songoni do natajaha di suratnya Apostel Paulus tuhuria Romon secara khusus nataida di bagasa turpuk jamitaon macai maul do tarjalo rohani halak Yahudi naunggabe Kristeni si huton Kristusi ajaran nama dok dipitori alani haporsiau lu jadu Apostel Paulus madok tunasida danggabe pitor halak holan alana mangulah hopatik alai maul do tarjalo rohana sida buasa alanunga mendarah daging dinasida taringot tu patihi ainunga turun temurun ajarani di haporsiai nasida alani sangat sulit do nasida majalo ajaran nai baru nanidok ni Apostel Paulusi jaladakola ni nagabe persoalan muse di tonga-tonga ni halak Yahudi naunggabe Kristeni gudang do pihak ajaran manang doktrin naung mendarah daging dinasida na sangat sulit ditinggalkan macai maul ditinggalkan isarani taringot tu sunat na mangalang juhud na mangula di hari sabat taringot tu namangan dohot aka na asing dope hamu kadongan molo maul sia turohani ruas ni huria na di Rom terlebih na marharo ruas sia Yahudi pangajario taringot tu pamitorion haporsiau ni ya salah satu penghambat na ima sona taruh digijangi nunga marura di rohana sida pabua na mangula hopatikido mabahen nasida pitor ulaun na dingganido paluahun nasida dada ala asini rohani debata manang dada alana pinalua ni debata hamu kadongan saha porsiaon di tahun 1500-an itu tong muse nagabe persoalan sehingga muncul reformasi muncul Martin Luther na memprotes aka pangatusion na sala aka praktik-praktik amal na menyimpang sian hata ni debata na pola rupa ni terberita tolu sola songon naung tabotwe sola gratia, sola fide, doho sola scriptura. Jadi satu tahun 1500-an puncaknya di 31 Oktober 1510 itu ditempel si Martin Luther mah
di pitu ni gereja na di Wittenberg di dok 95 dalil. Ia menentang aka pemikirion pangajarion doktrin satiki naung menyimpang sian ajaran ni debata. Jalahu pikir aka mang dohot taminang sahatu sadarion mangulu dope aka paham si songoni, mangulu dope aka ajaran si songoni. Secara sederhana inti persoalan taringo tu pembenaran manang pamitorion ima bagaimana caranya kita dibenarkan, diampuni, diselamatkan oleh Allah. Songo dia do debata mamitori hita. Songo dia do debata mengampuni hita. Songo dia do debata peluahu kita. Sukup doholan na mangulahon patiki. Lapatan na mangulahon hatani debata. Dohok mangulahon na dingkat dinguluon. Menjalankan firman-Nya dan melakukan perbuatan baik. Sukup dohola songoni. Buasa tubuh suku-suku non, iman akiningan, songon natarok digijangi, ala mangihuton paham ni halak Jahudi, marhitin na mangulahon patikido, pitor sasahalaki. Na malua do sasahalaki molo diulahon patiki. Alay mangihuton Apostol Paulus, songon natapay hutiut di bagasa trupukon, secara umum songon natajaha di surat na tuhala Rom, doho diakas surat-surat tuhurian na asing. Didok ibana, dak sukup, holan na mangulahon patiki. Bahkan dangadong napitor alani na mangulaho patik. Hapor siyaw do mamitori sasahalaki. Bukan karena melakukan hukum Taurat. Penegasan ni Apostol Paulus taringo tu siboy doi misalnya tajaha di Rom 3 ayat 20, ayat 24, ayat 20. Kemudian di Efesus 2 ayat 20. Ima jorupani manang napiga ayat sia surat ni Apostol Paulus asing nitrupuk jami tahu na menegaskan tu hita pabua pitor benar pesasahalaki dada alani na mangulahon patik alai alani hapor siauna tu Kristus Yesus anak ni debata itu. Tutu pernyataan si songono daktar jalo rohani halak Yahudi noni alana molo songoni do pangatusion na dosbe dohok na so menghargai patiki di rajumina sida dosbe dohok na mangarupakon patiki tutu gabi marisuang ma didok rohana sida na mangulahu patiki. Atik pedido Apostol Paulus dada nanaing mangarupakon patiki ubahe didok dipitori alani hapor siaw. Daw. Justru napajong joko patiki do ubah didok sokoni. Budi tabereng rupani di Rom tulu sadai. Alai maul duisia tu rohani halak Yahudi. Isi macot tu na dipitori alani hapor siaw. Didok ma di bagasa trupukon contohna si Abraham. Atik penian godang dope di pada nerubia ka toko-toko iman na dipitori alani hapor siaw. Alai ima jo didok di bagasan trupukon. Hama kadongan biasana suku-suku na mangihut marpardumua tu pamitorion hapor siaw ima atong ama gunana hita mangulahon na dinggan. Anggotong dodak pitor hita alani na mangulahon na dinggan. Ama gunani ninna rupani. Hamu kadongan taula na dingkat dada asa dipitori Tuhan hita. Justru ala naung dipitori debatado hita. Ido ubahe taula na dingkat. Jadi bukan supaya dada asa alai ala. Taula na dingkan dada asa malua hita. Alai ala naung dipalua Tuhan ido hita. Ubahen taula akan na dingkani. Jadi molo didok magunana taula na dingkan. Ba ima gunana. Ima lapatan ni ulau na dingkan na tapatupai. Jadi dang bui hita macohot mangulahon na dingkan. Songo dia mahita patorako ni asa umurannya tu sanate. Budura tapartudus songon hita maradupon na torasta be suku-sukuna buasa tapatupa na dingkat tu na torasta. Ahado dalan na tabahin akan na dingkat tu na torasta. Tutukan dada asa patupaon ni natorasi be tu hita na dingkat. Taong be anu nga mamukasian burtia kita di bayan natorasta itu hita na dingkat. Segala yang terbaik diberikan kepada kita. Satu na magudang, jala satu na buhay talului si panganota sa diri. Bahkan nunga berkeluarga bihi ta tongdo tang macohok natorasi mambahin na dingkat tu hita. Tutu muluhubahin na dingkat tu natorasu ala naung jumulu do natorasi patupahon na dingkat tu. Aut utangi dang tuk na hubay ni manggarar manang mamalos na binahen na ito. Jala memang dakya dipautang natoras
tahita te. Songoni nang Tuhani maradupo kita. Ala nang jumulu do di patu-patuhani na dinggat tuau. Ala nang di palua Tuhani duau. Hupatupa na dinggat dada asa alay ala. Bamolo asa do berarti ada udang di balik bakwan ate. Hamwa kadongan sa hapor siyaw, satu sadarion say mangulu do pe paham manang pangatusyon na madok, marhite na mangulahon pati do bain malua sa sahalapi. Alay, aka ulaw na dinggani rupanidang na sumarlapaton. Ala ni ulaw na dinggan manang amal na pinatupan na ido, asa dipitori Tuhani ibana. Dido na diba. Dakola dia kadungat na marugamo na asingoni masa. Buy sajo, nang dito nga to nga ni hala Kristen, pesay mangulu dupe, paham na songoni. Jala molo mardiskusi taringot tu pembenaran karena iman, dipitori ala ni hapor siyaw, dang ala ni ulaw na dinggan, say odo suku-sukun na naro, atong maguna na hita mangula na dinggan. Say ido rupa ni suku-sukun na. Alayang godiak ka naung tumakas, manadda doho majalo asini rohani Tuhani, marhite Jesus Kristus, say dohonon ni ido, holan asini rohani debata sa bingdo ubahin malua jala mangulu awol. Jala ala ni hapor siyaw si songonima, ibana terdorong, laho patupa aka nadinggan di adupan ni debata. Amen. Martangiang mahita. Moliate matuhan di hatam na kubigi hami. Pauratom may dibagasan rohanami bi, asa di parbihok katami parbuin na dinggan parbuin na tongki. Dibagasan Jesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen.